Ndak mulai tari. Ndak mulai tari, Pak Jo. Ya. Subuik wak, angku wak, angku wak. Duduak angku wak di anu. Disonsong silek jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam bangun. Tabang marauk masuak samak. Sairiang salam nan jo sambang, salam lalu titah kumbali, salam taserak ka nan baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takalo ambo ka marambah di ladang urang Koto Marapak, baringin jatuah tatimpo. Takalo ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak, sarato urang nan basamo, bukannyo ambo cadiak pandai. Bari basuci langan baju, cindai diambiak kabasuahan, bajaik sangkuik di tapi tambang. Adaik urang kayo jo pangulu, limbago kato pasambahan, tando alamaik putiah hati. Talatak puntiang di hulu, di bawah piliran taji, asa mulo rundiang dahulu, tigo limbago nan tajadi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali baundang-undang, tasabuik pamuluik manih, tapakai di baliak baso. Rajo yang bukan, bukan bantu, bukan. Sabagai hormat dan hormat, Sunan Kapurak Asuasu Kuatan Adaik limbago niniak mamak, basiriah langguak di dalam. Siriah nan mintak dicabiak mak, pinggan nan mintak digadok, sadah nan tingga di Kalau lah turun ka langkuangan, putiah hati dak diliek, putiah hati baka aja, baitu kito di urang. Nggak apa-apa. Kami sudahi pasambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Salam ka ganti siriah jo pinang, ibaraik rokok nan saguluang pagarang bungo baso basi, pambukak rundiang karang banyak, rila jo maaf ka pamanuhi. Yang Mulia Sultan Mukhtar Taher Bakri, Sultan Alam Bagagarsah, Dawan Yang Dipertuan Raja Alam Pagaruyuang Minangkabau. Selanjutnya yang kami hormati Bapak Gubernur Sumatera Barat, Bapak Haji Mahyeldi Ansharullah, SP Datuak Barajo. Dan yang kami banggakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin undangan yang berbahagia yang sudah hadir di rangkaian acara Pati Ambalau Katapang Badunsanak Nagari Bungo Tanjuang. Bapak, ibu-ibu, hadirin undangan yang berbahagia, yang akan dibacakan oleh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس الذين أوتوا العلم درجات بما تعملون. الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, pada hari ini kami bermunajat kepada-Mu, ya Allah, memohon segala ampun kepada-Mu, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ampunilah segala dosa sanak saudara kami, ya Allah. Bentang dalam nagari dan bundo kanduang, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ampunilah segala dosa dan kesalahan para guru kami, para ustaz dan ustazah kami, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Lancarkan dan sukseskanlah kegiatan kami pada hari ini, ya Allah. Jadikanlah kegiatan ini sebagai keberkahan untuk kami bersama. Jadikanlah Jorong Anti Rayo, Nagari Bungo Tanjuang, Kecamatan Batipuh, Kabupaten Tanah Datar. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وسميعا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا ربنا وآمالنا وآجالنا بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Tuanku Rajo Alam Minangkabau Pagaruyuang, kemudian yang terhormat Gubernur Sumatera Barat, kemudian yang terhormat kepada seluruh tamu dan undangan, mohon maaf tak dapat kami sebutkan satu persatu. Nagari Bungo Tanjuang, kemudian yang terhormat kepada alim ulama, niniak mamak, cadiak pandai, bundo kanduang, dan pemuda di Kanagarian Bungo Tanjuang, Kecamatan Batipuah, Kabupaten Tanah Datar. Pati Ambalau Pasukuan Katapang Kanagarian Bungo Tanjuang, yaitunya hari ini, Angku Datuak Kayo. Dalam pelaksanaan ini, inilah adat salingka nagari kami, izin Tuanku Rajo dan Buya, apabila terdapat suatu kejanggalan yang pada umumnya kami mohon dimaafkan. Maka dari itu, kami atas nama pemerintah nagari mengucapkan selamat kepada Angku Alek Pati Ambalau hari ini. Demikian dari kami pemerintah nagari. Terima kasih banyak atas seluruh partisipasi. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Yang sama-sama kita hormati Sultan Muhdan Tahir Bakri, Sultan Alam Pagarsyah, Daulat Yang Dipertuan Rajo Alam Pagaruyuang, Minangkabau. Selanjutnyo yang kita hormati Pak Bupati Tanah Datar, Pak Camat, dan Wali Nagari Bungo Tanjuang, beserta dengan seluruh perangkat-perangkat nagari yang hadir pada kesempatan kini ko. Selanjutnyo, yang kita muliakan, kita hormati Ketua LKAM Sumatera Barat, Kabupaten Tanah Datar, yang hadir basamo-samo pada kesempatan kini. Selanjutnyo, yang kita hormati Ketua Karapatan Adat Nagari Kecamatan dan terkhusus Nagari Bungo Tanjuang, beserta dengan seluruh angku-angku pangulu di Kanagarian Bungo Tanjuang dan Bundo Kanduang yang hadir samo kito, dan kemudian juo alim ulama, cadiak pandai yang ado di kabupaten, kecamatan, dan khususnyo di Nagari Bungo Tanjuang. Datuak Kayo dari Pasukuan Katapang Nagari Bungo Tanjuang, yang pada kesempatan kini kita melaksanakan acara Pati Ambalau. Pertamo, ambo tarimo kasih atas kesempatan bagi ambo untuak bisa hadir dalam acara yang luar biaso iko. Ciri khas awak, karakter Minangkabau, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah ko menjadi hal yang mendasari kehidupan di Sumatera Barat. Kini, manuruik ambo, iko adalah salah satu kegiatan yang akan mengokohkan itu di Nagari Bungo Tanjuang khususnya. Sampai akhir, dan akan memberikan keberkahan, ya, untuk Nagari Bungo Tanjuang, dan kemudian juo untuk seluruh keluarga, dan seluruh suku, dan seluruh masyarakat yang ada Bungo Tanjuang khususnya, dan kemudian di Tanah Datar pada umumnya, dan Sumatera Barat, Indonesia yang sama-sama kita cintai. Itu saja yang barangkali mungkin ambo sampaikan pada kesempatan kini, ya, kepada Rajo Alam Pagaruyuang dan kemudian juga kepada angku-angku niniak mamak pangulu sadonyo. Ambo mohon maaf, ndak bisa sampai selesai untuk mengikuti acara iko. Namun, ada yang mewakili ambo. Yang pertama adalah Dinas Kebudayaan hadir bersama kita pada kesempatan kini, dan kemudian juga hadir dari Kepala Cabang Dinas Pendidikan di Tanah Datar. Mohon maaf terlebih terkurang, kalau ado yang kurang talatak pado tampeknyo, dan kemudian nan ambo sabuikan yang ndak sapantasnyo, ambo mohon maaf nan sagadang-gadang. Ambo akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Haji Mahyeldi Ansarullah, SP, Datuak Marajo. Namun, dengan begitu padatnya jadwal beliau pada hadir di rangkaian acara Pati Ambala, Pasukuan Katapang, Nagari Bungo Tanjuang, Gubernur Sumatera Barat. Nah, mudah-mudahan, insya Allah, dengan dukungan daripada niniak mamak, dukungan daripada seluruh pihak, yang samo kito banggakan, kito muliakan, daulat Rajo Alam Pagaruyuang, falsafah ABSSBK di Sumatera Barat, yang juga hadir pada hari ini, Tampuak Tangkai Alam Minangkabau, Angku Bandaro Kayo, sukses untuk dan seluruh perwakilan dari rajo-rajo yang hadir, yang kita hormati Bapak Bupati Tanah Datar, Panji marawa basa adat kato nyawa nagari, nan baurek limbago matan babatang sandi andiko badahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabeh nan badaun rimbun jo adat. Babuah kato nan bana, pai tampek batanyo, ka pulang tampek baminto. Yo, sambah balirik ambo sampaikan kapado tuanku nan ampek jurai di musajik, nan mangatahui sah dengan bata, hala dengan haram, imam bila katib imulana, yang pandai banahu dengan saraf, pandai bamantiak dengan mani, baik dari hadis jo Al-Quran. Saluruhnyo penghormatan kito kapado ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang amban puro alun bunian anak kunci rumah tanggo. Auih ka tampek mintak aia, litak ka tampek mintak nasi, damam ka mancarikan tawa jo ubeknyo. Saluruhnyo kapado cadiak pandai, pemuda, pemudi, pendek kato, barimpun jirak di alaman samo dirambah kasadonyo, lah bakumpua dunsanak andai dan tolan lai dalam sambah nambo kasadonyo. Tetapi tadi malam karena ada sesuatu hal yang tidak bisa beliau tinggalkan, sangat rumit, maka beliau menugaskan dari LKAM Sumatera Barat, yang pertama Rajo Tianso, dan kemudian Datuak Bunsu. Sesampai di siko, beliau menyerahkan pulo ka LKAM Tanah Datar. Mengucapkan ribuan terima kasih yang sedalam-dalamnya kepada Angku Kerapatan Adat Nagari Bungo Tanjuang dan beserta seluruh jajarannya yang telah mengangkat acara yang mulia ini dalam rangka mengukuhkan pengangkatan seorang penghulu, yaitunyo Datuak Kayo. Karena ini di Minangkabau, sawarih turun-manurun, sako jawek bajawek, sajak dahulu yo baitu. Ado nan patah tumbuah, ado nan iduik bakarilahan. Dalam menyikapi perkembangan zaman hari kini, kito di ranah Minang dan kito di Minangkabau kadang-kadang selalu dipojokkan macam-macam. Mari kito niniak mamak ko ka mudiak sarantak galah, ka ilia sarangkuan dayuang. Balando se ndak talok manantang kito dulu, Angku-angku, karano niniak mamak kito kokoh. Lah diatur oleh niniak moyang kito, tinggal kito malaksanakan. Maka penghulu di Minangkabau adalah itu punya, apalagi hari ini kita kan Pati Ambalau. Pati Ambalau itu kan sumpah, Angku. Sumpah, itu huruf kasam itu. Waw, ba, ta. Nabi se pangulu, Ngku. Nabi kito kan Sayyidina, pangulu kami. Mangko pangulu di Minangkabau harus sasifat dengan Nabi. Sidik, sifat kito seorang pangulu. Tapi kalau pangulu ndak sidik, ingat pitua Parpatiah Sabatang. Artinya, balai satu di limo kaum, Angku pangulu datuak, ambo pangulu datuak, samo kanai kito, Angku. Mari kito pegang tu arek-arek. Setiap kami memberikan di malam pangangkatan pangulu, kapatang ko ambo mawakili LKAM juo, provinsi ka Taeh 50 kito sampaikan, itu dicari urang juo. Cerdas, dalam artian, alun bakilek alah bakalam, bulan disangko 30, alun diliek di malam, alah raso di batang tubuah. Jadi, untuk itu harapan kito, mudah-mudahan niniak mamak kito di nagari Bungo Tanjuang dan di Tanah Datar luak nan tuo, jadi cerminan dari luak-luak yang lain. Urang batanyo ka kito nyo, Ngku. Urang baguru ka kito, jan urang satompang lo biduak tirih di awak. Nah, itu yang bisa ambo sampaikan. Mudah-mudahan, mari, sabaik kito pangulu ko, Angku-angku, pitua kito, kito ado kamatian babaco tu. Apo baco? Kayu kamat dalam hutan, kayu jati di tambai rimbo. Kok kiramaik bana awak dalam alam, mati juo nan ka manyudahi kito. Sabalum mati, buek nan elok-elok, jan nan buruak-buruak. Siatai bungo siatai, kambanglah bungo sitawa. Kok tacacah bana jangguik ka lantai, jarang manusia tak ka gawa. Kok ado ambo gawa kilaf-kilafan, mamintak maaf banyak-banyak. Sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuah batang malapari, pucuak manimpo ka jumbai, di bawah narang ka batipuah. Sungguahpun ambo tagak badiri, bukanlah tahu nan jo pandai, wujudnyo duduak nan basimpah. Kasah umbun, kasah biludu, tanti batanti, bajaik tapi, baturap di banang sirah, alah tampai di sandaran. Mintak ampun ambo ka pulu, nanti dulu tapi di sandaran batang jo salam samo dimuliakan. Anak itiak ateh dalimo, anak alang dalam baluka, kok kaciak disabuikkan namo, kok gadang indak dijangan digala. Ka gunuang banyaklah kabuik, lalu ka rimbo indo jati, batang gadang banyak babuah, bacampua jo kayu kamat. Takuik jo ganta manyambuik, pangulu banyak nan sati, urang gadang banyak nan matuah, tuanku banyak nan siram. Nan pun nyampang pun baitu, saburu-buru hari nan ka bakal iyo, sarusuah-rusuah hari nan bana sampaikan juo. Dulan Tahir Bakri, Sutan Alam Bagagar Syah, beserta kebesaran Rajo Duo Selo, indak ado rajo ka ganti rajo, niniak mamak nan sapuluah, dan juga kebesaran daripada Rajo Ibadat Simpur Kudus, serta yang berhormati angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, ka pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Kesempatan kali kini ko dalam rangka maewakan galang Angku Datuak Kayo Suku Pitopang. Mudah-mudahan pertemuan kito kali kini, prosesi acara iko diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Angku-angku niniak mamak yang berbahagia, sebenarnya pada momen hari ini, di Pariangan ada pula acara dari Menteri Pariwisata, yang juga dihadiri oleh Bapak Gubernur tadi, dalam rangka Pariangan sebagai salah satu nominasi negeri wisata di Indonesia. Yang ambo harapkan, pertama, tentu selamat kepada Angku Datuak Kayo beserta kaumnya yang telah berdiri suatu kebesaran dan menjadi marwah kita bersama di kaum. Dan yang ambo sampaikan mungkin hanya saketek, singkek sajo, agar beliau, angku kito Angku Datuak Kayo, taguah mamacik amanah, sumpah dari urang tuo-tuo leluhur kito. Bajalan luruih, bakato bana, mahukum adil. Artinyo, bajalan luruih adalah sikap, tindakan, kebijakan yang dibuek adalah sesuai dengan ketentuan urang tuo-tuo kito dulu. Jadi, sebagai dari Angku Datuak Andomo, ketua Alkam kito, kok manih jan langsuang dilulua, kok pahik jan langsuang dimuntahkan, mano tu kok manih ka jadi panyakik, nan pahik ka jadi ubek. Dinanang saribu aka, dipikia palito hati. Jadi, mudah-mudahan beliau bisa mamacik amanah seperti itu, dan ingek pulo di bawah kok malawan pado sumpah itu, kok kato indak bapucuak, abih katurunan awak. Punah kito, kalau kito tidak bajalan luruih bakato bana. Sudah tu, di tangah digiriak kumbang, badan kito akan sakik-sakik, seandainya kito tidak pado pacik amanah tu, bajalan luruih bakato bana itu. Arti kato sakik-sakik tibo di badan, lumpuah, lidah kalu, talingo pakak, mato buto. Leluhur kita tidak buta, angku-angku. Dan Allah Subhanahu wa Taala selalu menjaga umat-umat yang bertaguah kepada dalam berjanji seperti yang ambo sampaikan tadi. Jadi, mungkin angku-angku mengucap itu saja, sebagai kato sepatah singkek, semangat, selamat buat Angku Datuak Kayo beserta kaum. Dan kito basamo, mudah-mudahan kito selalu taguah mamacik amanah tu, kato sorang babulati, kato sorang bapayuan. Dan kito basamo handaknyo betul-betul, apa namanya, kuat, kompak, saling dukung-mendukung, saling topang-menopang handaknyo. Jadi mungkin itu sajo dari ambo, banyak siriah di balai, sariko dalam carano, banyak urang pandai, sariko dalam ambo. Kok ado hal-hal yang kurang berkenan, kok takateh, takabawahkan, takamungko, takalanggakan, ambo minta dibuka pintu maaf nan salapang-lapangnyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Taganti rokok nan sabatang, tatukaran siriah di carang. Taganti bajabat tangan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya tujukan kepada Bapak Gubernur Sumatera Barat yang tadi hadir, tetapi berhubung ada acara lain, sudah kembali dulu, lebih dulu. Selaku pucuak undang LKAM Provinsi Sumatera Barat. Kedua, Bapak Ketua LKAM Provinsi Sumatera Barat. Ketiga, kepada Bapak Ketua LKAM Kabupaten Tanah Datar, Luak Nan Tuo. Lebih khusus, salam dan penghormatan saya kepada angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak tewangka langik, nan baurek taguah ka bumi, ureknyo limbago matan, batangnyo sandi andiko, tahannyo cupak jo gantang. Barih balabeh, daunnyo rimbun dek adat tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan, tinggi nan tampak jauah dakek, jolong basuo, suluah bendang dalam nagari. Camin nan indak kabuah, palito nan indak padam. Lapang Nagari Bungo Tanjuang ini dalam keadaan sehat walafiat. Beserta salam tidak lupa kita kirimkan buat junjungan umat, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lebih lanjut, saya mengucapkan selamat dan sukses kepada Saudara Niki Rahmat Datu Kayo yang diberi amanah dan kepercayaan oleh anak keponakan sesuai dengan ketentuan adat kita di Minangkabau, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Laksanakanlah amanah ini dengan sebaik-baiknya, ajaran dan syarak, jagalah martabat penghulu nan anam, utang panghulu nan ampek manurut adat, yaitu manuruik alah nan luruih, manampuah jalan nan pasa, mamaliharo barato pusako, dan mamaliharo anak kamanakan. Semoga Allah akan meridhoi saudara dalam memimpin kaum ke depan. Tidak lupa, selamat dan sukses saya sampaikan kepada seluruh masyarakat Nagari Bungo Tanjuang. Semoga dengan diangkatnya Saudara Niki Rahman Datu Kayo ini sebagai penghulu baru akan menambah semaraklah Nagari Bungo Tanjuang. Ke depan semoga akan menjadi nagari yang dicita-citakan oleh adat, yaitu bumi sanang padi manjadi padi kuniang, jaguang maupiah, taranak bakambang biak, anak kamanakan sanang santoso, bapak kayo mande baramai, mamak disambah urang pulo. Atau yang dalam ajakan syarak dikatakan menjadi nagari yang baldiatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Bapak-bapak dan hadirin yang saya hormati, demikianlah beberapa hal yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Mohon maaf jika ada kesalahan terutama dalam berbahasa Minang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliau rajo kito, Rajo Pagaruyuang yang dipertuan ambo muliakan, Angku M Kan Bakipuah nan tasabuik Angku Ladang, Angku Datuak Majo Datuak, baduo dari Guno Rajo. Sungguah pun Angku nan sayo sambah, mangko sarapeknyo pulolah Angku pangulu sayo nan gadang basa batuah nan tahu nan cadiak. Bukan to cadiak-cadiak sajo, bukan to pandai-pandai sajo, bukan to tahu-tahu sajo, cadiak lai buliah ka baguru, pandai lai buliah ka baraja, tahu lai buliah. Yang adaik sandi aluan payuang panji marawa basa nyawa nagari adaik. Adapun pangulu kito ini nan bak umpamo kayu gadang nan tumbuah di tangah koto, baurek limbago matang, babatang sandian diko, badahan cupak jo gantang, barantiang bari. Bungo mungkin jo patuik, buliah basanda di batangnyo, buliah baselo di ujuang. Adapun salam nan kaduo kabake angku jo tuangku nan saisi sidang Jumaik nan ampek barih musajik, mangatahui hala dangan haram, pabezokan sunaik jo paralu, nan mansahkan kalimat. Artinyo suluah amaik tarang palito nan tiado padam, umpamo matoari di ateh langik, manarangi sagalo alam wujudan kito ambo Allah dari dunia lalu ka akhirat. Adapun salam nan katigo kapado urang nan patuik-patuik sajo, patuik-patuik sajo, patuik dibarih jo balabeh, patuik dijangko jo ukuran, patuik diadaik jo pusako. Salam nan kaampek kabake karik dengan baik, sarato adiak dengan kakak, sarato dunsanak. Hadir nan saisi tanah Medan Mahajano ini, nan di tanah rumpuik Sicambayani, di bawah awan nan sadidi sayo. Taruih kariak nan badabui, nan salilik Gunuang Marapi, salingka Gunuang Singalang, saedaran Gunuang. Taruih ka Sibanang-banang Ilia, inggo Durian di Taguak Rajo, lalu ka Tanjuang Simalidu, inggo Durian di Taguak Rajo, lantak supadan Rajo Mudo dengan Daulat Sa'am. Maruhun basa ampek balai kajuah, ulu jantuang limpo bakuruang, lubuak ati tapian mato, suntiang pamenan bundo kanduang, mangkuto di alam kuliah. Ka Johor lalu ka Patani, ka Limun ka Batang Asai, ka Arab ka Banua Bisir, ka Gudang ka Balai Jangko, nan barajo nan baralek, tampek sayo mandatangkan sambah. Adapun sambah sayo nangko tabik di ati nan amaik suci, di muko nan amaik janiah, gayuang balangkah babalabeh, tukang balukih patiuan, kato basabuik. Lah lamo sayo dek marambah, balun lah tantu ka rimbonyo, lah lamo sayo dek manyambah, balun tantu ka namonyo, adapun nan ka namo sambah. Basah siang bak ari, nan nyato siang bak bulan. Limbago sabuang bajuaro, galanggang barampang limo. Dan dek lamo lupo mandatang, dek banyak rago kutibo, pihak kapado duduak angku. Ateh namo si alek jamu kaduo, kaampek barih kaduduakannyo. Dalam basasak kok basampik, kok nan tinggi kok kurang anjuang, kok gadang nan kurang amba, nan patuik di ujuang kok ka pangka, nan patuik di tangah kok ka tapi. Artinyo bana kok kurang susunan bak siriah, kok kurang dirik bak pagaran, kok kurang banang bak mamantuih, mamintak kami ateh namo silang nan bapangka, jumalah karajo nan bajunjuang, iyo jo maaf banyak-banyak. Sakian sajo sambah dari ambo, maklum pulang kabake angku. Itu tadi lah banamo panjang, balulai ka taulang pilin, balulai ka tikam jajak. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu di kini, manuruik di adat nan bapakai, iyo pusako nan baru. Gandang biaso batingkah, talensong biaso batalun, tiak di gandang ka maningkah, walau talempong ka manalun. Dima nan ka tumbuah ibaraik bijo, dima ka tabik nan ibaraik padi, pandang jauah nak dilayangan, pandang ampia nak ditukian, ndak balega bunyi ambo di siko, ikolah bana di pulang ka pulang. Sampai den ko tanah. Iyo, bilanglah. Latihan ku je ni. Tapiak bunyi nan didanga, walaupun rupo nan diliek, ka maukua di ateh kayu, ka maukun di ateh kato, ka manyiang tampek nan tumbuah. Baa tumbuah sarupo iko kini, ka baambiak ukua jo jangko, isinyo barih jo balabeh, insya Allah nak manantikan bana baitu, kato angku. Iyo, bana. Kabanaran nangku nantun, elok nak tapeh jadi banang, rancak suto dipatanun, buatan cati bilang pandai, panuah sagalo rungguah hati, lipuik sadonyo alam tubuah. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu di kini, sabik duo guntiang pun duo, katigo jalan paginyo, lilik tido sumbiang pun tido, paek lah tibo di barihnyo, insya Allah bunyi pelegaan sikongkuah. Insya Allah bunyi kelok. Artinyo, nan jadi bana pulo di angku Datuak itu kini, adok ka badan diri ambo, dek karano lah maningkah silang nan bapangka, jumalah karajo nan bajunjuang, taradok kito silang. Wah, titah baliau nantun, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, tapi samantang pun baitu, jikok di angku itu. Manuruik di adaik nan bapakai, iyo pusako nan barunggu, gayuang biasonyo basambuik, kato biasonyo bajawab. Jikok di angku itu kini, di ateh tanjuang nan bajorok, di bawah suku nan baumpuak, gadang babinggan tanah, kampuang balimbuang aia. Elok balega di nan lapang, rancak batenggang di nan ado, ko dima ka tabik ibaraik padi, ko dima ka tumbuah ibaraik bijo, tantangan gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, bana pulang kabake ambo, bana baitu nyo ka Datuak. Yo, bana. Di kabanaran Angku Datuak nan ka tangah, urang elok sadandang dunia, nan rancak sumo dicaliak, baukia dakek di papan, umpamo dawek jo karate. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini duduak di ajun kiro-kiro, tagak di ganjua palangkah. Langkah suatu nan bapanjang, kato sapatah nan babanyak, buah biak duduak jo baiyo, jo tagak nan bamolah, lai ko bana dalam adaik, iko bana pulang ka bakeh Angku. Aratinyo, jadi bana pulo di ambo itu kini, baa dek karano alah duduak baiyo antaro Datuak Mangguang Itam di ambo. Duduak nan baliau paiyokan, tagak iyo baliau pamalahkan, iyolah sawajah di gayuang ka manyambuik, di kato nan ka baliau. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, jikok di ambo itu kini di ateh tanjuang nan bajorok, di bawah suku nan baumpuak, gadang babidang tanah, kampuang balikuang auik. Elok balega nan lapang, rancak batinggang nan ado. Sampik galik nan babinaso, sasa jan tumbuah kamudian. Kok dima ka tumbuah nan bak bijo, dima ka tarabiknyo nan bak padi, nak dalam timbangan Angku. Kosong nak pulang. Talimpah di muko rapek, tatabua di muko rami, didanga lah banyak bunyi, dipandang lah elok. Ruponyo nan manjadi bana di Datuak itu kini tahadok kapado diri ambo. Karano lah duduak baiyo Datuak Mangguang Itam jo Datuak Sanawi. Duduak nan baliau paiyoan, tagak nan baliau pamolahan, sawajah di gayuang ka manyambuik, walau di kato ka manjawab. Dima ka tumbuah nan bak bijo, dima ka tarabik nan bak padi, nak dalam pamandangan nan basukan bana baitu, itu ah. Yo, sabananyo itu. Sapanjang kabanaran Datuak nantun, itulah kato sabananyo, tinggi tagantuang nan bak awan, elok gamak nan bak sadang. Setiang tak ado nilai, kurang tak ado tampeknyo, bananyo dewok lalu. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo tu kini, duduak di awan nan babilai, tagak di pitu liwang gunuang, dipandang ilia jo mudiak, diengong kiri jo kanan. Tampaklah tanjuang nan mamutiah, taluak baliku batu ampa, ranah banamo Salimpawang, nagari banamo Tanjuang Alam. Di bawah duduak baiyo, diunjang kato jo muko, sipaik mananti, manglah Datuak Sanawi, apolah bana pulang. Basampai itu. Parundiangan ka bakeh Angku indak tarago pasambahan. Basuo juo nan bak pituah di dalam adaik, tantu dalam sampik ado lapangnyo, dalam lapang ado batehnyo. Baa nan tumbuah sarupo iko kini, nan di ari sahari nangko kito mamakai. Dek karano adaik basandi sarak, sarak basandi kato bulah. Dek karano adaik dunia, dek karano dunia sarak ko rusak, kok mintak wakatu untuak sumbayang kito dulu baa, Ngku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama pengurus Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau Provinsi Sumatera Barat dan pengurus Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau Kabupaten Tanah Datar Luak Nan Tuo mengucapkan selamat atas dilaksanakan acara Patiak Ambalau penganugerahan gelar pusako adat kaum Datuak Kayo yang dilaksanakan di Nagari Bungo Tanjuang, Kecamatan Batipuah, Kabupaten Tanah Datar. Kami berharap agar beliau dapat mengemban amanah yang telah diamanahkan oleh kaum kerabatnya, anak kemenakannya, untuk menjadi penghulu yang menjadi contoh teladan di tengah-tengah masyarakat. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami juga mengucapkan selamat atas dilaksanakan acara Patiak Ambalau gelar pusako Datuak Kayo di Nagari Bungo Tanjuang, Kecamatan Batipuah, Kabupaten Tanah Datar. Semoga beliau menerima amanah ini dapat menjalankan dengan sebaik-baiknya demi memimpin anak kemenakannya serta menegak kebenaran di tengah kampung dan nagarinya. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Jufrizal SE, Angku Datuak Bandaro Kayo, Tabuak Tangkai Alam Minangkabau di Nagari Pakuo Pariangan. Merasa suatu kehormatan bisa hadir di acara malewakan galang Angku Datuak Kayo di suku Katapang. Jadi, hal ini ambo sangat berapresiasi sekali, mengucapkan selamat kepada beliau beserta kaumnya. Karena dengan berdirinya gelar-gelar ini, mudah-mudahan anak kemenakan kita semakin terjaga hendaknya. Amin. Semakin terjaga. Sebab niniak mamak ini, para datuak-datuak inilah merupakan tameng, filter bagi anak kemenakan kita, masyarakat kita, dari hal-hal yang dijauhkan daripada adat, agama, dan negara. Jadi, untuk itu mudah-mudahan beliau, Angku Datuak Kayo, betul-betul amanah, memegang teguh sumpah yang telah digariskan oleh leluhur kita, bajalan luruih bakato bana maupun adil, dan juga harus ditopang oleh seluruh anak kemenakan. Sebab beliau merupakan beban berat yang harus anak keponakan ini memahami peran beliau, marwah beliau. Sebab marwah beliau adalah marwah keponakan dan marwah keponakan adalah marwah beliau. Jadi merupakan dua sisi yang harus dijaga keutuhannya. Dan sekali lagi mengucapkan selamat, mudah-mudahan antara mamak keponakan ini bisa sejalan harmonis, saling menguatkan. Mamak membentengi anak keponakan dan anak keponakan menjaga marwah mamak tadi. Jadi mungkin itu saja yang mau sampaikan dalam proses ini. Mudah-mudahan proses ini bisa mungkin di, apa namanya, diapresiasi oleh angku kito lain bagi yang belum, bagi kalau ada sana gelar-gelar lama itu yang belum berdiri, secepatnya lah didirikan karena anak keponakan kita butuh suatu naungan-naungan daripada penghulu-penghulu kita. Jadi begitu saja menurut saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang sekali ambo datang di sini, ya, dan kehormatan bagi ambo, Fadil mengajak ambo kemari, ya. Akhirnya lebih banyak ambo bertemu dengan dunsanak-dunsanak di sini. Ambo kira itu saja, dan tentunya ambo dengan indak barajo ka ganti rajo, Sumpur Kudus. Nah, ini Sumpur Kudus yang pemuka-pemukanya. Nah, ya. Jadi, ambo kira senanglah suasana seperti ini. Cuma biasalah, kalau lihat ini kan panasnya bukan main. Tapi alhamdulillah ambo menikmatinya. Nah, ambo rasa cukup itu aja dulu yang ambo bisa berikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebagai pewaris alam Manggatarusah yang sampai sekarang telah bisa kita hadirkan kembali, terutama yang bisa mengangkat kembali yaitu Rajo Ibadat Sumpur Kudus bersama Rajo Adat. Terima kasih banyak. Itulah yang kita sebagai penyampaian kami dari Agung Selo bersama Raja Alam. Terima kasih. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu di kini barek rasonyo ka bapikua, ringan rasonyo ka bajinjiang. Sabalun barek ka dipikua, sabalun ringan ka dijinjiang, dikaji malang nyo mudi. Baa jikok basuo di kamujurannyo, nan bak santano urang balayia, ari elok angin salasai, taluak nan indak mamaliku, jalan taruih kapa nyo laju, salamat parahu pulang baliak, ibarat pucuak dilancarkan, dandang lah tibo di labuahan. Baa toh jikok basuo di kamalangannyo, ari angin dareh galombang gadang, riak manatiang kiri kanan, diliek gunuang kok bakabuik, dipandang lauik kok kumaro, lalunyo kaji sadonantun. Kok tak sabanyak gayuang tasambuik, kok tak sabanyak kato jawab, iko lah bana di pulang pado angku. Cuman nan ka angku mintak mangadok kapado ambo, jikok nan pasa biasonyo, iyo, jikok manimbang samo barek, jikok maukua samo panjang, baa jikok nan kini nangko, kok indak basuo nan sado itu, iko lah bana bapulang baki ambo, bana baitu jo angku. Yo bana tu. Di kabanaran angku nantun itulah kato sabananyo, lilik nan tidak ado sumbiang, bonis tangkai indak nan nampo, nan adaik iyo baitu. Di samantang pen baitu, jikok di ambo itu kini nan ambo ko umpamo urang bakataan, kok gayuang lai basambuik, kok kato lai bajawab. Baa jikok di antaro panjang jo singkek, singkek diambiak ka ukuran, panjang diambiak ka balabeh, samo dipakai kaduonyo, alah ka sanang ati angku. Kabake Angku Datuak Labiah, Angku Rangkai Mulia, kapado Angku panyambahan. Adapun salam yang akan ditibokan kapado Angku, indak tarago sambah manyambah, indak tarago barinjang tangan, cuma bana sajo dilaluan kapado Angku. Aratinyo bana nan ka dilaluan kapado Angku, sakiro gayuang nan alah ambo sambuik, sakiro kato nan alah ambo jawab. Baa di kandak nan ka mari, di pintak nan ka palakuan, di gayuang ka mamutuihan, di umban nan ka malarehan, pulang maalun kapado Angku. Pokoknyo, didanga lai baiak bunyi, dipandang lai elok ko, kok gayuang lai disambuik, kato dijawek, cuma gantian nan nyo tutuik, biang nan nyo tabuak, dalam timbangan mano tu ado, Datuak. Artinyo, di ambo tu kini, manuruik pasa biaso, kandak biaso dibari, pintak biaso dilakuan, yo, sasamo ditarimo so, tu bana pulang, Datuak. Lah sampai dek Angku. Kan kapado Angku duduak nan tananang, taragak nan taro, tarago maabihkan raso di ati, malupuihkan kilan di mato, manyangkuian ka nan tinggi, maimpaan ka nan laweh, di gayuang ka mamutuihan, di umban ka malarian. Baa di dalam pado nantun, dek karano Angku pangulu kito lai dalam lapang baliak leba, tiok kandak tiok bari, tiok pintak tiok palakuan. Sapanjang pintak pinto di silang nan bapangka, jumalah karajo nan bajunjuang, kandak babari, pintak bapalakuan, pulang maklum kapado Angku. Tak nyo lai jikok buek ka ambo sapanjang kabanaran Angku nantun, lai dalam bari jo balabeh, lai di lingkuang adaik jo pusako. Di samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini, di ateh namo kandak lah samo buliah, nan pintak samo laku, babarian ka muko, bajujuang kapalo Angku. Yo, samo-samo, Angku. Angku Datuak Alan. Yo, Angku. Pakai Angku ka jadi tibok. Laluan, Angku. Sungguahpun Angku nan sayo sambah, mangko sarapeknyo pulolah Angku pangulu sayo nan gadang basa batuah, nan tahu nan cadiak pandai. Sungguahpun iyo nan sado itu, mangko sarapeknyo pulolah dunsanak di sudaro, karib parik ipa jo bisan, sarato adiak dengan kakak. Hadir nan saisi tanah Medan Mahajano ini, nan di tanah rumpuik Sicambayani, di bawah awan nan sadidi, talahnyo sayo nan punyo salam. Disambah sayo sambah balirik, iduang salam sayo kumalian mangadok kapado Angku. Artinyo sambah nan ka ambo tiboan mangadok kapado Angku, jokok manyiang di nan tumbuah, jokok manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko kini, basuo nan bak pituah. Arok sunaik paralu ko abih, arok sunaik paralu tingga, arok sunaik paralu tingga, arok abang wakatu ko abih. Banyak rundiangan, banyak nan sasek, banyak kato, banyak nan salah. Elok dipunta nak nyo singkek, supayo kaji nak nyo simpan. A kasimpanannyo kaji dipulangan nan mangadok kapado Angku. Artinyo, dek karano janang alah malinteh, lalu di tangah-tangah manyusun dulang di lapiak, manamo baisi nasi jo juadah, balampih piriang jo pinggan, babarih galeh jo cangkia. Rupo nak samo kito liek, raso nak samo kito makan, mamintak kami ateh namo silang nan bapangka, jumalah karajo nan bajunjuang, ikolah bana dipulangan mangadok kapado Angku. Kami pulang kapado Angku, duduak antah nan Angku, tagak antah nan taro, tarago maabihkan raso di ati, malupokan bilang. Baa sakarang kini nangko, raso lah abih dari ati, bilang lah lupuik dari mato. Sapanjang pintak pinto di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kandak lai ko bari, mintak lai balakuan. Tapi manuruik di adat nan bapakai, iyo pusako nan barumbu, supayo dandang payuang tatagak, layia nan takambang, supayo nak tibo di alamat. Iyo ndak bamulai, se pangka kami. Kami ko iyo kandak samo buliah, samo dibasuah tangan lai ko. Baik. Sakali ko. Aratinyo, bak kecek urang pado di ari kini ko mah, lah sah siang bak ari, lah nyato tarang nan bak bulan. Yo. Yo, kami lah bak ibarat urang balayia. Yo. Aratinyo, kampa lai, taluak tak nampak, baa nyo kami ka balayia, Bang Tua. Wabarakatuh. Angku Rangkai Mulih, bajalan tu. Angku Majalelo, Angku Kayo, Angku Gindo Sarajo, Angku Tunaro, Angku Tumangguang, Angku Tunaro nan Putiah, Angku Rantai Marajo, Angku Jendah, Angku Sara, Angku Datuak Banso Dirajo. Yo, nah. Hah? Lah. Angku Datuak Kayo, Angku Datuak Majo Panjang, Angku Datuak Banso Dirajo lah. Ayo, Angku Pandak, Angku Labiah. Lah. Angku, Angku Datuak Majo Datuak, nah. Angku Datuak Majo Datuak. Sungguah pun angku nan sayo sambah, mangko sarapeknyo pulolah angku pangulu sayo nan gadang basa batuah, nan tahu nan cadiak pandai. Bukan to tahu-tahu sajo, bukan to cadiak-cadiak sajo, bukan to pandai-pandai sajo, cadiak lai buliah ka baguru, pandai lai buliah ka baraja, tahu lai buliah ka batanyo. Tiang adaik sandi aluan, payuang panji marau basa, pusek jalo pumpunan ikan, tali adaik batang limbago, tampuak alua tangkai pusako. Ulu aia pumpunan buluah, aia janiah tapian suci, minuman kami di nagari, iyo jateh dunia. Sungguah pun iyo nan sado itu, baiaklah guru-guru surang jo baduo, sarato alim jo ulama nan pandai baadih jo Quran, tahu piala jo nan pandai, pandai balapa bamakna, kok nahu usah disabuik, kok sarau usah dibilang, kumpekah mangasakan. Kok inyo urang basampan, tapian nak urang pulo aia, indak bainggo jo babiteh, punjuangan ambo ka sado. Adapun salam nan katigo, pilihan nagari Ulu Balang, dindiang wajah parik nagari, kali rengkuang manangah koto, tigo tangan di pangulu, cumati api di nagari. Adapun salam nan kaampek, susunan anak baiak-baiak, acang-acang dalam nagari, limpapeh rumah nan gadang, sumarak limo. Ulu jantuang limpo bakuruang, lubuak ati tapian mato, suntiang pamenan bundo kanduang, mangkuto di alam pulo bato. Ka Johor lalu ka Patani, ka Limun ka Batang Asai, ka Arab ka Banua Masir, ka Makkah lalu ka Madinah, ka Gudam ka Balai Jangko, nan barajo nan barajo, tapek sayo. Pun sambah sayo nangko, tabik di ati nan amaik suci, di muko nan amaik janiah. Gayuang balangkah babalabeh, tukang balukih batiruan, kato basabuik. Dalam nantun mangko basuo nan bak pituah, daun cambai akanyo cambai, pucuak pagago urang patahan, salendang rajo ka ilia. Bukan tu sayo nan cadiak atau pandai, limbago kato ambo sambahan, adaik angku pangulu juo. Nagari manggarek kuku, dikarek dengan sirawik, pangarek batantu. Nagari nan limo suku, suku nan babuah paruik, kampuang nan baa nyo. Tumbuah balejo di ateh bukik, cindai rang ambiak kabasan, sungguah barajo ripobulik, adaik angku pangulu juo. Isuak ari ka Akaik, inilah ari ka Salasa, saisuak nagari nan baradaik, inilah gadang karajo. Sungguah baisuak ari ka Salasa, balai Akaik karami juo, tampaik ramai dan jua bali, sungguah pun gadang diparentah, namun adaik badiri juo, pakaian kito. Nan mudo kurang palapah, kurang rapek runduak-runduakan, sayo mudo jolong manyambah, tu kurang rapek palanti. Kuai sajo lah bungonyo, sayo mudo jolong manyambah, tu rapek usah digawan, tujuak sajo. Nai parasi tinggi balun, takan batakan di ateh papan, dibauna urang ka bani. Sayo pambiai pandai balun, sabuik sayo rundukan asak dianti. Parapati tabang ka jirek, induak di palapah nyiru gadiang, basarang di ateh dama, rajo bajalan baroyek, pangulu bajalan baisantiang, rang gadang bakato bati. Gayuang balangkah babalabeh, tukang balukih batiruan, kato basabuik baiak. Ilian gunuang Sikalibuik, ka ilia ka rimbo jati, ka gadang banyak babuah, tumbuahnyo tampek nan sati, basalu ka kayu. Mantang takuiklah sayo ka manyabuik, nan gadang banyak nan sati, pangulu banyak nan batuah, tuanku juo nan cari. Adapun kiramaik itu, kiramaik nan tigo parakaro, partamo kiramaik alim, kaduo kiramaik aka, katigo kiramaik tuah. Kok dikato karamaik alim, iduik nan bakeh urang bakauah, mati nan lakeh urang baniaik. Kok sabuik karamaik aka, balayia tantang Pulau Nata, karamlah pulau katigonyo, tali kayu panjang sajangka, lauik sailan itu. Sabuik karamaik tuah, tinggilah bukik Sangkapuluah, sambilan janjang tagonyo, tali kayu panjang sapuluah, lauik sailan itu. Badaga batuang ka Sitinjau, kacuko di dalam Lai di luang alah, nak takua sarumpun jagamilu, serak sarangkai jo ilaban, samo dirambah kaduonyo di ladang nak urang manguti. Babawek angku jo pangulu, sarato siak jo pelelan, samo disambah kasadonyo, baitu pituah bunyi. Kayu tiluang ka bapucuak, tagarendeang di ateh balai, di bawah limau sampura tu. Kok lai kurang ka angku tukuak, kok lai sentiang ka babinai, di angku pangulu sayo nan gadang basa batuah nan talu. Kok dilipek, dilipek lalu ka pandakian, jo kok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta nak musingkik, supayo kaji nak musingkik. Kasimpanan sajo kaji dipulangan mangadok kapado angku, aso mulonyo takalo maso dahulu. Takalo maso dahulunyo, samaso musim saisuak, dibali madaik jo timbago, disaik, dikarek, dilipek-lipek, mulonyo adaik jo pusako, iyo dalam saribu nan tigo. Maso Adam naiak nobek, dikawinkan oleh malaikat, disaksikan la ilaha illallah manjadi walinyo, malaikat Jibril jadi saksi. Naiak nobaiklah Adam wakatu itu, mako turunlah adaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Usjudu li Adama fasajadu." Sujuiklah kalian pado Adam, mako lah sujuik sagalo makhluk Allah. Dalam adaiknyo turun limbago diadokan pulo, "Wala taqraba hazihi syajar," mako jan sampai kalian maampiri sajar nan iko lai. Dek karano manusia basipaik kelau, umbuak jo umbai jo setan laknatullah, taumbuak tarayulah Adam maso itu, mako tacampaklah Adam dalam sarupo. Ihbitu fil ard, turunlah kamu ka ateh bumi. Mako turunlah Nabi Adam wakatu itu. Nan surang pai ka masyarik, nan surang pai ka magrib. Allahu a'lam wakatu itu. Kandak baliau buliah, kok pintak baliau balaku, dek Allah basipaik kayo, basipaik Rahman jo Rahim, mukabuilah parmintaan Adam wakatu itu, mako dipatamukanlah Adam dengan Hawa, iyo di Padang Arafah. Antah barapo lah lamonyo baliau nan tu, mako baranak-ranaklah Adam, adapun anak Nabi Adam, iyo bana sabanyak 39. Adapun anak Adam nan tarakhir nan banamo Sis alaihissalam, antah barapo lah lamonyo. Dek karano baliau kok diliek alah baraman, kok dipandang alah barupo, turunlah putri dalam sarugo, mako dinobaikkanlah baliau mati. Ketek banamo Sis alaihissalam, mako digalailah Iskandar Zulkarnaini, artinyo Tuanku Marajo Mangkuto Tando Ameh. Antah barapo lah lamonyo ranak-baranaklah Sis alaihissalam nan bagala Tuanku Rajo Mangkuto Tando Ameh. Mangko dibueklah kapa maso itu panjangnyo 40 eko, barek muatan 300, balayia baliau maso itu, balayia baliau. Ka dalam lauik barulah datang badibaulah anak nan batigo, puti batigo, rajo batigo badunsanak, puti batigo basudaro, batigo rajo nan iko. Nobaikkanlah anak maso itu nan surang bagala Marajo Depang bakuaso di Banda Ulu, nan surang bagala Marajo Adi bakuaso di Banda Baru Asam. Nan ketek bagala Datuak Marajo Diajo, iyo bakuaso di Pulau Ulu. Antah barapo lah lamonyo tumbuahlah silang jo salisiah sarato cakak jo kalai karano mangkuto Tando Ameh. Lah tibo dari Allah dibuang mangkuto masuak lauik, sakarang kini ado juo kalau sampai bulan 14 tarang ka langik cahayonyo. Pihak di Datuak Marajo Dirajo balayia baliau maso itu diimbau cati bilang pandai dibuek karando satu buah. Dimasuakkan cati bilang pandai pai maniru mangkuto Tando Ameh. Mangkuto sudah tukang dibunuah, indak buliah ditiru lai tiruan nan iko. Apo nan arti mangkuto Tando Ameh? Iyolah saduak di urang Minangkabau. Lalu balayia juo baliau maso itu, antah barapo lah lamonyo, turunlah kitab 104. Injil jo Taurat ka Ulando, fikah jo Islam, fikah jo usul ka Islam, di sinan kapia ka baliau. Kito dikabek-kabek anak sidingin, dikabek-kabek dipatigo, dek takuik manahan dingin, rancak manurun ka bawah. Iyo ka bukik siguntang-guntang, ka kaki gunuang Cikawalo, di sinan lah kalundi nan baselo, di sinan sirangkak nan basirangkang, sirangkak itam putiah. Di sinan lantak panyarian, di sinan tarubai tigo jantang. Sajantang kalua Tanah Data, sajantang kalua Agam, sajantang kalua Timur Kidul. Baa jokok dikatokan luak Tanah Data, babatu bungo satangkai, basungai baterai tarok, bakampuang di baliak labuah, kalau dikatai pintu, kalimo kaum. Adapun sipaik di luak Tanah Data, aianyo janiah, ikannyo jinak, hukumnyo adie, katonyo bana. Tapi kok babilang bapantang cukuik, kok batipak bapantang panuah, itu makonyo banamo luak Tanah Data. Nan sajantang kalua Agam, iyo di daerah ujuang Tanah Data, datanglah saurang urang limo urang, iyo nan datang dari Kurai dan dari daerah Bukik. Pai manuntuik alimu ka Tanah Data. Antah barapo lah lamonyo manuntuik padiah di sinan. Dek karano babilang raso lah cukuik, bacupak raso lah panuah, mamintak izin baliau pulang. Manitahlah Datuak Suri Dirajo pulang mancabiak baju panuah. Lah luak agamo di Tanah Data dibao pulang ka Bukittinggi, mako itulah mangko banamo luak agamo. Kalau disabuik luak 50, diutuih caki bilang pandai, sabanyak 50 urang arah ka daerah Payakumbuah di daerah ujuang tanah. Pai mancarikan paruik indak bamakan, pungguang indak basaok, kapalo indak batutuik. Antah barapo lah lamonyo kumbali baliau nan banyak itu, sabanyak 45 urang. Dek karano kabilang raso indak cukuik, itulah mangko banamo luak 50, karano lah luak limo. Bangkinang di ateh bukik. Luak 50. Urang Padang maadi banang, dipunta mangko dilipek, dilipek lalu ka pandakian, kalau dirantang namonyo panjang, kalau dipunta nak singkek, diambiak sakiro ka pagunuangan. Ka mano jalan ka baliak, ka rumah rajo tinuruik, pulai nan bapangkek naiak, manusia nan bapangkek turun. Baa jokok dikatokan pulai nan bapangkek naiak, maninggakan, mancari, jokok dikatokan pulai nan bapangkek naiak, mancari ruwai manggantuang randiang jo dahan, badaun bataruah putuih. Baa jokok nan dikatokan manusia nan bapangkek turun, mampaturunkan, mampanaiakkan, mancari barih jo balabeh, mancari jangko jo ukuran, mancari adaik. Baa jokok nan dikatokan adaik jo pusako, iyo malah adapun malakekan pusako itu ado ampek parakaro. Partamu, kok mati batungkek puji, kaduo, iduik bakarilan, katigo, manyaruangan barang baju balipek, nan kaampek, mambangkikan batang tarang. Pado takalo maso dahulunyo, samaso baliau nan tidak nangko sakik sahari duo hari, sakik sapakan duo pakan, lah rusuah anak jo kamanakan. Tiok daun kayu alah bapatah, tiok dukun alah bajalang, kok dokter alah batiuik pulo. Dek buliah basakam padi, basakam balah ditumbuak luluah, indak buliah nan kandak ati, kandak Allah juo basungguah-sungguah. Mako mupakaiklah di dalam itu, iyo di dalam katapang nak mancari urang ka gantinyo, lah mati urang dibuo, sialah mamegang sapinyo. Kok mati bana baliau nan tuo, tantu nan matah mungkin tingga suari. Dapek baliau maso itu, adapun saraik malakekan pangulu nangko, iyo malah ado babarapo macamnyo, ado tujuah. Nan partamu urangnyo laki-laki, nan kaduonyo urang balie lagi baraka, nan katigo urang bailimu, nan kaampek mamakai sipaik sidik, nan kalimo mamakai sipaik amanah, nan katigo mamakai sipaik tabligh, nan katujuah mamakai sipaik amanah. Baa mangko sipaiknyo, masaraiknyo laki-laki, kalau di alam Minangkabau indak ado parampuan nan jadi pangulu. Kalau sakironyo basuo nan sadantun, mako dilipeklah pusako. Bilo ko iyolah urang bailimu supayo nak tahu, tahu di adaik jo tahu di agamo, adaik basandi sarak, sarak basandi kacamlah. Kok ka pai tampek batanyo, kok ka pulang tampek pangadu, iyo talatak di baliau nangko. Adapun sipaik nan kaampek iyolah mamakai sidiak. Sidiak itu adolah sipaik dari Nabi Muhammad. Adapun sipaik Nabi Muhammad iyo malah ampek parkaro. Partamo, sidiak tabligh, amanah, fatanah. Baliau manjadi pamimpin di ateh dunia ni. Ramo-ramo Sikumbang Jati, Katik Endah pulang bakudo, patah tubuah ilang baganti, pusako lakek ka mudo, lah balakekan baliau maso nantun, iyo Siniki bagala Angku Kayo. Manuruik pasa nan biaso, adapun kito iduik di ateh dunia nangko umpamo basi, kok bapuntiang patah, kok bamato sumbiang, kok umpamo kayu, kok bapucuak layua, kok badaan manarusan. Bapalun balapa nyawo dengan tubuah, bapalun urek dengan tulang. Tabiklah sakik ngilu paniang, talabiahnyo mati di atinyo. Mati, maningga juo, dahulu juo baliau daripado kito ni. Adapun pangulu kito mati, adapun adaik pangulu kito mati, ditagakan marawa, diduakan aguang, urang gadang datang takziah, pangulu datang manyanguak, urang banyak datang maantakan, iyo ka lahaik nan amaik dalam. Mangko dilakekanlah baliau maso itu, nan Siniki wakatu itu bagala Angku Kayo. Baa jokok di ateh saandaknyo, supayo kabek jannyo barubah, buweh nan tidak baragasuik, ma balaksanakan di ari kini, supayo nak lakek umpamo bapati dalam balau. Jadi, itulah nan mamintak di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kabake angku kaampek barih kadudukan. Kok gala mintak di imbauan, di labuah nan golong, di pasa nan barami, di balai parimpunan, ilia bamintak sarangko dayuang, kok mudiak babau santak galak. Manuruik adaik nan bapakai, iyo pusako nan baronggo, sakian sajo pasambahan, pulang maklum bakeh angku sidang. Biak disambah nan mandatang, talimpah di muko rapek, tatabuah di muko rami, diagak di dalam ati, ditimbang dalam itiek, lah manuruik alua dengan patuik, maaf dipintak, jo bana angku tu. Iyo, bana, Ngku. Artinyo, nan manjadi kabanaran pulo di angku itu dari tadi, lah banamo panjang, balun lai ka taulang pilin, balun lai ka tatikam jajak. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu di kini, manuruik di adat nan bapakai, iyo pusako nan barunggu. Gandang biaso batingkah, talempong biaso batalun, piak di gandang ka maningkah, walau talempong ka manalun, sambah tatumpah nan manyampai, ka langik tabayang biru, ka bumi tabayang ijau. Padoman taruih ka nan cadiak, kasiak bacacah tak bapakai, turak barobiang pado adat, dek rintiak dagingnyo kundi, dek merah dagingnyo sago. Rintiak jo kundi lah mamayang, merahnyo sago lah marupo, tabayang barih jo balabeh, takanak jangko jo ukuran, barih manantang ka mangkasuik, kabake balindong jajak. Nak elok tingkahnyo gandang, nak rancak talun talempong, elok siriah lega carano, elok kato balega bunyi, pulang maklum kapado angku. Sampai lah, Ngku. Bilanglah. Itu jikok di ambo itu kini manuruik di adaik nan bapakai, iyo pusako nan barunggu. Tantangan di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, di ateh suku nan baumpuak, gadang babingka tanah. Baambiak duduak jo baiyo, tagak jo mamolah, sipaik mananti malah angku, ko bana pulang bakeh angku. Lorong disambah nan mandatang, talimpah di muko nan rapek, tatabuah di muko nan rami, didanga iyo lah baiak bunyi, dipandang iyo. Ruponyo nan jadi bana pulo di angku itu kini, baa dek karano alah duduak baiyo antaro Angku Datuak Alai jo Angku Datuak. Duduak nan baliau paiyokan, tagak nan baliau pamolakan, iyolah sawajah di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, kok dima ka tumbuah nan bak bijo, dima ka tarabik nan bak padi, nak dalam timbangan ambo di siko, ka iyo bana baitu nan nyangko. Sabananyo tu, Pak. Sapanjang buah kabanaran angku nantun, janiah labiah bak dibasuah, tareh labiah bak diindang, elok bak paneh sudah ujan. Akan tatapi, samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini manuruik di adaik nan bapakai, pusako nan barunggu. Pusako gayuang biasonyo basambuik, kato biaso jawab. Aluran di gayuang ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, jikok di ambo itu kini dicubo malangkah-langkah ka pai ka padang panyamuran sinan barapi api payah. Dibuang pandang ilia jo mudiak, dilenguang kiri jo kanan. Dek taluak banyak nan baliku, dek tanjuang nan banyak bajorok. Dek duduak barih basusun, nak ambo ambiak duduak baiyo tagak maolah, sipaik mananti malah angku. Lah sampai di Datuak. Hak disambah nan mandatang. talintah di muko tek tatabuan. Alah baiak, Bu, dipandang lai ruponyo. Ruponyo nan manjadi bana di Datuak di Angku taradok kapado diri ambo. Karano lah duduak baiyo Angku Datuak Magon Itam jo Angku Datuak Sumagek. Duduak nan baliau tagak nan baliau pamolah, iyolah sawayah di ka manyambuik di kato nan ka manjawab. Lalu rab lima bapadi, nak dalam pamandangan ambo di situ, kan bana baitu nyo, Angku Datuak Sumagek. Sanggup. Sapanjang kabanaran Angku Datuak Sumagek nantun, itulah kato sabananyo, tinggi tagantuang nan bak awan, elok gamak ganggamlah sadang. Sadang tak ado kabilainyo, kurang tak ado katukuaknyo, bananyo dibao lalu. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo iko kini, duduak di awan nan babilai, tagak di pintu lewang gunuang, dibuang pandang ilia jo buliak, dibuang kiri jo kanan. Jorok talok maliki batu ampar, ranah banamo Salimpawang, nagari banamo Tanjuang Alam. Diambiak duduak baiyo, dirinjang kato jo mufakat, sipaik mananti mulah datuak, ikolah bana dari ambo. Lah sampai, Angku. Bilanglah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak urang di Indogiri nak lalu ka Payokumbuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, nan batinnyo ambo duduak basimpuah. Kabake Angku Rangkai Mulia, kabake Angku Manyalelo, kabake Angku Kayo, kabake Angku Datuak Bagindo Sirajo, kabake Angku Tuan Aro nan Itam, kabake Angku Tuan Aro nan Putiah, kabake Angku Tamangguang, kabake Angku Rangkai Marajo, kabake Angku Sararajo, kabake Angku Datuak Rajo Indah, kabake Angku Majo Datuak, kabake Angku Banso Dirajo, kabake Angku Datuak Majo Panjang, kabake Angku Datuak Pandak, kabake Angku Labiah. Pulang janti ketek endah, pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako lakeh ka nan mudo. Anak urang di Batusangka nak lalu ka Koto Tuo, lai ketek dibari banamo, lah gadang dibari bagala. Lai ketek siapo mambari namo, iyolah ibu jo baponyo, lah gadang siapo mambari gala, iyolah niniak jo mamak. Ba sakarang kini nangko nan banamo si Riki Rahman kini bagala Datuak Kayo. Tantangan baliau nan taimbau nangko nan ka maukun adia bakato bana. Tantangan baliau nan taimbau nangko nan bak tangkai lakek ka mato, lilin parakek ka malau, sarik rasonyo kok ka tanggak, antah kok garak dari Allah. Adapun nan sipaik di baliau nangko ukunnyo adia katonyo bana. Jikok basuo di salah satunyo nanti, maukun kotaknyo adia bakato kotaknyo bana. Mangarek kok indak samo panjang, mamalahan kok tidak samo laweh. Manimbang kok indak samo merah, manimbang kok indak samo barek, mauji kok tak samo merah. Lakeklah rantai kini-kini, makalah sumpah Datuak Parapatiah nan sabatang. Kateh nan tak bapucuak, ka bawah nan tak baurek, di tangah-tangah diliriak kumbang, katehnyo ka Ambun Jantan, bawahnyo ka Pasiak Bulan. Itulah kandak nak dibari, pintak nak dipalakuan, nak dibao ilia sarangkuah dayuang, mudiak biasa antak anggalah. Jikok basuo baliau tadah di jalan, tadorong mintak disintak, kok sasek mintak disapo. Sakianlah sambah jo panitahan, diarap labiah jo kurang, bunyi nak kumbali kapado kami, pulang maalun ka si jamu. Bana baitu, Angku Datuak. Datuak nan ambo tuntuik, tagadek luruih batujuan, dek alua patuik ditampuah, sambah taradok ka nan banyak, salam di Angku ditibokan. Yo. Adapun salam yang akan ditibokan kabake Angku, jikok di ambo itu di kini, sakiro gayuang baru basambuik, sakiro kato baru bajawab. Baa di kandak nan kamari, di pintak nan ka mampalakuan, di umban nan ka malarihan, di gayuang nan ka mamutuihan. Nak diempang ka nan laweh, nak disangkuikan ka nan tinggi, mananti Angku Datuak jo panitahan. Siang dek. Artinyo, rundiang surang tu buleh, duo tigo dipayo, dek, duo tigo, ambo payo manunggu Datuak surang tigo. Salah mananti ku. Jadi ambo untuak kini lah dapek rundiang inyo kandak biso dibari, pintak biso balakuan, nyo babari kandak tu kandak balakuan. Yo, lah sampai dek Angku. Pun Angku nan ambo tuntuik, tagak dek luruih batujuan, dek alua patuik ditampuah, sambah taradok kapado nan banyak, salam ka Angku ditibo. Adapun salam yang akan ditibokan kapado Angku, duduak nan tananang, tagak taantaro, tarago manyangkuik angka nan tinggi, maempa angka nan laweh. Baa sakarang kini nangko, dek karano kandak nan lah buliah, pintak nan lah balaku. Nan sapanjang pintak pinto dari silang nan bapangka, alai ka baliau bari di Angku pangulu awak nan basamo. Ilia lai ka dibawo sarangkuah dayuang, mudiak nan lai ka dibawo saantaan galah. Jikok basuo baliau tangah jalan, tadorong lai ka disintak, kok sasek lai ka basapo. Sakian sombana dipulang kapado Angku Datuak. Ilah bampaan ka nan laweh. Nyo baliau kok kandak lai baliau bari, kok pintak lai baliau lakuan. Kok sasek lai ka basapo, kok tadorong lai ka batingkah. Kok duduak lai ka babau samo randah, kok tagak lai ka babau satu tinggi manuruik adaik nan bapakai. Ikolah nan kusampaian kapado ambo, bana baitu di Angku? Iyo, bana. Andaklah Angku cukuik di kabanaran Angku nanti. Dek miri aia taganang walau talago jo bulan, sadang palak mandi baranang sajuak ditimpo katawaran. Tapi samantang pun baitu jikok di ambo iko kini. Inggo kandak lah samo biliah, kandak pintak samo balaku. Kok kurang jo tapak tangan Angku, nyo nyiru kami tampuan, a baitu bana sanang ati, a maklum pulang ka itu. Yo, lah sampai dek. Majilih lelo jo sopan karano lah kato mupakaik, maaf dipintak jo bana Angku. Di kabanaran ambo nangko indak tarago pasambahan bana sungguah batang. Artinyo nan jadi bana pulo di ambo itu kini. Sajak talatak mulai jadi sampai bakoto banagari, dek karano lai bajalan ba nan tuo, bakato jo nan pandai. Tantang di kabek nan ka maulak, di buah nan ka maungkai, nak izin di Angku jo pangulu, kok dima ka tarabiknyo, iko bana pulang bagi ambo. Kini, lah dapek lo rundiang iyo, artinyo namo kini, lah tak baa lah sakiro-kiro. Artinyo lah jadi bana dek Angku itu kini, tang kabek ka maurak, di buah ka maungkai, di awa pamulaian, akia bakasudahan, di ambo siko tarabiknyo jo mupakaik, sampai bana tu Angku. Baliak ka ambo itu kini, kok kurang batukuak, santiang babilai dek Angku pangulu sinan. Pun kabake silang nan bapangka, dipunkan sambah mangko mamintak ampun kapado Allah, maaf kabake niniak jo mamak, nan gadang basa batuah, nan cadiak nan taupan. Alim ulama jo tuangku, cadiak pandai pagaran kokoh, dubalang jo ampang limo, urang mudo arif budiman, bundo kanduang samo di dalam. Nan macancang nan balandasan, nan malompek basitumpu, di sinan ambo mandatang salam, ujuang parundiangan kabake silang nan bapangka. Nan jadi parundiangan kabake silang nan bapangka, nan takilek bagai caramin, nan tabayang bagai padoman, elang gumelang pado paham. Bakandak adat di pusako, nan dikarang niniak mamak kito nan baduo, bagala Datuak Parapatiah nan sabatang duo jo Datuak Katumangguangan. Iduik nan samo kito pakai, mati ka kito pusaso, mati ka kito pusakoi, baliau adaik baliau nyo urang, batampek bapalatakan, babakeh bakadiaman. Di ateh nagari Bungo Tanjuang lah tajadi alek jamu, di ateh suku nan baumpuak, di ateh suku nan baumpuak. Tantangan di alek si jamu, namonyo tajadi alek si jamu, lah bapakai jalang bajalang, lah tasabuik turuik manuruik, kok jauah lah bajalang, kok ampia lah baturuik. Baa nan di ari sahari nangko, nan dibarih lah makan paek, nan ditakuak lah makan nan tabang. Baa di ateh namonyo si jamu, lah sapakaik pulo baliau, samo di ari basadang patang juo, ari barembang patang juo. Kami di ateh si jamu nan mamintak izin pulang ka tampek masiang-masiang, balapeh jo muluik jo manih ati nan suci. Kato sapatah tando rela, rundiang sabuah ganti, pulang alun bakeh si jamu. Pulang alun bakeh silang nan bapangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di ateh tanjuang nan bajolok, di bawah suku nan baumpuak, gadang dan tanah kampuang di bawah. Elok balega nan lapang, rancak batingga nan ado, sampik lali badan babinaso, sasa jan tumbuah kamudian. Limau tumbuah nan babijo, limau tarabik nan bapadi, nan dalam timbang pun. Dalam rangka acara Patik Ambalau Suku Katapang. Bilanglah aku. Niki Rahman, Datuak Kayo. Iyolah, Duan. Salawat dan salam kami sampaikan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umatnya kepada zaman yang terang benderang dan membawa umatnya yang kita rasakan sekarang ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, kami dari suku Katapang mengadakan acara Alek Patih Ambal dalam rangka Alek Patih Ambalau. Tak lain tak bukan adalah rasa syukur kami kepada masyarakat, khususnya kepada kaum kami. Bagaimana sebelumnya Datuak Kayo Mawardi diturunkan kepada Datuak Kayo Niki Rahman. Ini adalah suatu bentuk pesta rakyat yang kami berikan kepada Nagari Bungo Tanjuang dalam rangka acara Patih Ambalau. Acara ini bukan sekadar buat kami saja, tetapi buat masyarakat sekitarnya, khususnya di Nagari Bungo Tanjuang. Oleh sebab itu, kami sebagai panitia pelaksana ini tak lepas dari dukungan donatur-donatur kami, yang terutama Widya dan Sutan Sinaru selaku tukang sumando kami di melakukan, memberikan pasukan Katapang. Lah sampai angku. Babakeh angku juo. Dengan adanya Lorong disambah nan mandatang, talimpah di muko nan rapek, tatabua di muko nan rami, didanga iyolah baiak bunyi di padang lah ko. Baik yang di rantau. Ruponyo nan jadi bana pulo di angku itu kini, manuruik di adaik nan bapakai, di pusako nan baruku. Pusako gayuang tak biaso, baso kambuik, biaso kato, biaso jawek. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, jikok di angku itu kini. Mungkin jo patuik ka pidoman, ukuran barih ka balabeh, sakato jo nan ampek. Angin sunyi garakan tanang, manjulai pucuak nan maguduang. Dek janiah pintakan ka buliah, dek luruih kandak ka babari, dek jaguang indak sabatang, padi indak sangkai, pipi indak balam tadi. Nak sabondoang samo lalu, nak salayok samo tabang, pulang malu pulang bawa, kira tu. Acara dari Patih Ambalau ini bukan sekadar seperti yang biasa kami lewakan, tapi kami menghadirkan para petinggi adat. Yang pertama, Raja Pagaruyung, Tuanku Bagarsah Alam, Yang di-Pertuan Agung. Sapanjang buah kabanaran angku nantu, itu kato nan sabananyo, kurang tak ado ka panukuak, sempiang tak ado ka pamilai, nan kato iyo yang kemarin ini memberikan gelar kepada Bapak Kapolda Sumatera Barat, yaitu Teddy Minahasa. Yang ketiga adalah Rajo Tiga Selo. Yang keempat adalah Rajo Ibadat yang dari Sungkup Kudus. Selanjutnya, daripada pemerintahan, kami menurunkan dari Alkam Sumatera Barat dan Alkam Tanah Datar, serta dari itu kami yang penting sekali menghadirkan Bapak Mahyeldi Ansarullah Datuak Marajo pada acara kami. Ini adalah suatu gebrakan pertama yang terjadi di acara Alek Patih Ambalau yang khususnya kami adakan di Sumatera Barat. Inilah pertama kali ini yang kami adakan, yang bisa dihadiri oleh Bapak Gubernur dan Rajo Pagaruyuang. Jadi kami harapkan, semua ini tak lepas daripada panitia yang mensupport dan memberikan bantuan serta giatnya untuk pelaksanakan kegiatan. Terutama kami ucapkan terima kasih kepada ketua pengacara kami, ketua pelaksana kami, yaitu Armen Katik Marajo. Selanjutnya ada Firdaus Datuak Katapang yang telah bersusah payah menegakkan atau menyelenggarakan acara ini dengan secara suksesnya. Itulah sepatah kata dari kami, semoga berkenan bagi kita semuanya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah jo titah taratik jo bujilih, relo jo supan, maaf jo pintak, jo bana Datuak Abu Jalang. Bana Allah. Artinyo nan bana pulo di ambo itu kini, tantangan kabanaran Datuak Dati, di ateh namo isi jambu, lah sah siang bak ari, nyato tarang bak bulan. Artinyo, dek mukasuik lah sampai, di amang nan lah pacah, dek ari balimang patang duo. Pangkalai duo tigo nan tarantang Datuak nak babaliak ka tampek surang-surang, mamegang pakarajaan ka masiang-masiang. Kato sapatah tando rila, riang sabuah tando izin, dari silang lo pangka, karajo lo pokok, kan bana baitu tu. Sabananyo, Pak. Di kabanaran Datuak nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Jikok di ambo itu kini, kalau di ateh adat lai juo, tantu iyo tahangko gayuang takanak sambuik. Tapi limbago duduak nan rapek, rundiang diambiak jo ukuran, kato diambiak jo pakaik, mananti Datuak sakutiko pulang, maklum bagi Datuak. Lah sampai dah, Pak? Lah. Caliak dikanang-kanang, piti ado kiro-kiro, manarah aluran garih, barundiang basopan santun, bakato basandi bana. Aratinyo nan bana pulo di Angku Datuak itu kini, dek karano lah manitah silang sijamu kapado silang pangka karajo nan bapokok. Baa dek buah titah Baliau nantun, kok bunyi lah samo didanga, rupo lah samo diliek. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, kok dima ka tumbuah nan babijo, kok dima ka tarabiknyo nan bapadi, nak dalam timbangan pulo ambo di siko, bana baitu kato Angku Datuak. Sapanjang kabanaran Angku Datuak nantun, itulah kato sabananyo lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik di pusako. Tapi samantang pun baitu jikok di ambo itu kini. Adaik gunuang tapatang kabuik, di sungai jalo bamain, ka padang marantang tali, ka rimbo bakaik kayu. Rundiang ditingkek dengan janji, kato dialah jo mupakaik, tagak duduak di nan rapek, limbago basidang dalam adaik. Supayo lantak naknyo saragam, supayo lenggang naknyo sarayun, suto jo turak naknyo salasai, nak samo naiak ka antaan. Duo-duo kato jo mupakaik mananti apak Angku Datuak sakutiko, ko sabana pulang tu. Datuak Majo Rajo. Yo, ambo. Kabake Datuak rundiang pulang. Tah. Sungguah pun Datuak nan taimbau duduak basanda di tiang panjang, bagantuang ka dalil taguah, dalil firman Al-Quran. Tarang di kito nan basamo, sambah taunjuak ka nan banyak. Salam ka Datuak tu pulang. Yo, pulang. Aratinyo jadi bana pulo di ambo itu kini, panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman, sawajah duduak nan baiyo di tagak nan malah. Duduak lah ambo paiyokan, tagak lah ambo pamulakan. Dalam nantun lah dapek bulek nan sagiliang di pipiah satapiak. Bulek lah buliah diguluikkan, pipiah lah buliah layangkan. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Baa dek karano siriah li bagagang, pinang li batampuak. Suruahan sajolah siriah ka gagangnyo, pulang pinang ka tampuaknyo, iyo basampaian di Angku Datuak. Pidoman disatukan. Indak tajajak tajalani, bukan kuaso dari kito. Hanyo kudarat dari Allah, asa gayuang basambuik, kato bajawab di Angku Datuak sinan. Di malam samalam tadi, di ari sahari bakini, antah ari ko lah elok lah, kutiko ko lah baiak, lah takumpua kito ateh namo nagari Bungo Tanjuang. Gadang ketek, tuo mudo, niniak mamak, sarato jo alim ulama. Limbak sabaliak pado itu, manuruik di adaik nan tarantang, tabatang dek jauah, surek talayang dek dakek, patinggalan tibo, bajalan, bajalang, bajalang. Dari datuah, dari jauah angku lah tibo, dari ampia angku lah datang, tibo angku di tanah, di lapangan angku. Lapiak takambang lah baduduak-i. Duduak nan tuo lah baromaik-i, duduak nan mudo lah bakasiah-i, alah salamaik saparono. Limbak nan daripado itu, tantangan makan nan minun, tantangan mukasuik nan lah sampai di mana lah pacah, dek ari barembang patang juo. Kandak nak babari pintak palakuan. Limbak nan daripado itu, dek cadiak canti silang nan pangka karajo nan pokok, padek nan parambunan, palak nan baik. Dek kok auih lah baagiah aia, kok nak talitak lah baagiah nasi. Sapihak dihidangkan ka tangah, kok nasi alah dimakan, kok kue alah dikecok, aia alah diminun, raso lah sadap dalam tubuah. Dek ari barembang patang juo, Datuak nak babaliak ka tampek surang-surang, mamegang pakarajaan masiang-masiang, kato sapatah tando rila, rundiang sabuah tando izin, dari kami silang nan pangka jumbalah karajo nan pokok. Bana baitu mintak Datuak tadi. Sabananyo. Di kabanaran Datuak nan ka tangah jikok di ambo itu kini. Sakadar gayuang baru nan sambuik, sakadar kato baru nan jawab. Digantiang ka mamutuihkan, dibiang ka manabuakan. Nyato manusia bakaum ayam barinduak. Nak tasangkuik ka nan tinggi, taampa ka nan laweh, bana pulang ka bagi Datuak. Assalamualaikum.